Ndaa. Havha no khou amba ni mudededzi wa Tshivenḓa Vho Ṋemukula Z. Ṋamusi kha ri sedze thero ya Tshivenḓa luambo lwa hayani u bva kha grade ya vhufumi u swika kha grade ya vhufumimbili ndi u bva kha grade 10 u swika kha grade 12 hetshi tshipiḓa tshine ra ḓovha ri khou sedza tshone ḓovha ri khou sedza ngudo ya khathuni kana ḓovha ro ḓisendeka nga khathuni kha ngudo heyi ya ṋamusi. Mugudi musi a tshi tou swika kha hetshi tshipiḓa tsha khathuni u lavhelela uri a thome a sedze khathuni a i sedze a vhone i tshi khou amba naye kana i tshi khou tshila a tshi khou i vhona i tshi khou tshila kha vhutshilo ha vhukuma. Sa tsumbo arali khathuni yo ḓa hu vhathu vha tshi khou tshina malende zwi amba zwo u tea u zwi ḓivha zwori vhathu vha tshila vha tshina malende kha real life kana kha vhutshilo ha vhukuma. Ndi zwine mugudi a fanela uri a zwi ḓivhe a zwi sedze a zwi dzhenise muhumbuloni wawe uri a kone u fhindula mbudziso. Zwipiḓa zwine ra ḓo ro sedza zwone ndi tshipiḓa tsha u thoma kha khathuni ri sedza zwithu zwi tevhelaho. Musi ri sathu fhindula mbudziso ri sedza hezwi zwithu zwi tevhelaho zwine nda khou ḓo zwi amba zwino. Tsha u thoma khathuni dzo olwaho vhagudi vha fanela u sedza khathuni edzi dzoṱhe dzo olwaho uri dzi khou amba nga ha mini nahone ho olwa mini. Izwo zwithu zwi a kona uri zwi tshile kha yena kha vhutshilo ha vhukuma. Tshifhinga na fhethu vhupo avho vhathu vha re kha khathuni kana izwo zwithu zwi re kha khathuni zwi kha tshifhinga tshifhio ndi tsha musalauno kana ndi tshifhinga tshiḽa tsha kale. Fhethu vhupo izwo zwithu zwine zwa vha hone kha khathuni ndi zwi gai kana arali hu vhathu vho dzula tshikoloni vho kana vho dzula kana vho dzula vho kana vho dzula mavhengeleni kana vha khou renga vha mavhengeleni kana vha khou gidima kana vha mudzavaḽazoni zwithu zwi no nga zwezwo kana vha sibadela muṅwe u khou vhaisala hu na dokotela. Dovhe ri sedze na tshifhinga tshifhinga uri ndi vhusiku kana ndi masiari na. Ra dovha ra sedza zwithu zwi no pfhi mbeu ya vhathu uri vhathu vha re afho ndi mufumakadzi ndi munna ndi mbeu ḓe ya vhathu vha re hafho. Tshiṅwe hafhu tsha vhu ṱanu ri sedza zwithu zwo sumbedzwaho uri zwithu zwo sumbedzwaho ndi mini hu nga ḓi vhona zwifhaṱo nga tsini kharali hu tshikolo zwi khou amba uri ri nga ḓi vhona uri hu na bodo hu na chalkboard hu na madasiṱara hu na dzi bugu hu na dzi ṱafula hu na kiḽasi hu na vhaṅwe vhana vha tshikolo kana vhagudiswa. Tsha vhurathi vhushaka vhukati ha vhathu vhathu vha re kha iyo khathuni vha na vhushaka ḓe ndi munna na mufumakadzi kana a vhathu vha re afho vha khou anḓana kana ndi maswina hu na vhaṅwe vha no khou homboka vhaṅwe kana hu na vhaṅwe vha no khou rwa vhaṅwe kana vhathu vho takalelana vha munyanyani na. Ndi vhushaka vhune ha vha hone vhukati havho vhathu ri tea u zwi sedza ndi zwone zwithu zwihulwanesa. Zwo ṅwalwaho kha khathuni zwo ṅwalwaho kha khathuni nazwo ndi zwa ndeme ngori zwi ri sumbedza uri hu khou itea mini kha khathuni iyo zwi dovha zwa ri thusa uri vhathu vha re kha khathuni vha khou amba nga mini. Ḽimudi kana vhuḓipfhi vhathu vha re afho vho takala kana vho dinaleana nazwo zwi a ri thusa. Zwiṅwe hafhu zwine ra tea u zwi sedza ndi zwa uri vhathu vha re kha khathuni vha khou itani zwine vha khou ita zwone zwone zwine ra tea u sedza zwone. Hafhu ri khou fhira ri khou dzhena kha musi ri tshi fhindula mbudziso dzone dziṋe. Hezwi zwoṱhe ri zwi sedza ri sathu fhindula mbudziso hezwo zwoṱhe zwine nda zwi amba afho murahu ri zwi sedza ri sathu fhindula mbudziso fhedzi ri tshi dzhena kha mbudziso ri thoma u sedza hezwi zwi tevhelaho. U bva hafho ra kona u sedza mbudziso ra dzi vhala ra pfesesa ri sedza zwi tevhelaho ri vhala mbudziso ra i pfesesa musi ro no sedza hezwi zwithu zwoṱhe zwe nda zwi amba zwa malo kana zwa malo. Ra dovha hafhu ra kona u fhindula mbudziso kana ra fhindula mbudziso dzo vhudziswaho nga nḓila ya ye dza vhudziswa ngayo. Ra dovha hafhu ra tea uri ri sedze. Kukovhele kwa maraga kana maraga arali mbudziso i na maraga nthihi a ri lavhelela uri i vhe mbudziso ndapfu ndapfu, arali na maraga mbili ri lavhelela uri i vhe mbudziso ine ya ḓo vha yo vhibva ine ya ḓo vha i tshi khou tea uri i avhelwe maraga mbili. Tshiṅwe hafhu arali mbudziso ya ri tikedzani phindulo yaṋu vha tea u tikedza. Khou livhuwa. A ri sedze tsumbo ya question paper. A ri sedze heyi question paper, heyi yo vha question paper ya muṅwe ṅwaha ye ya yo sethiwa yo sethelwa vhagudi vha grade 12. A ri sedze mbudziso 4 khathuni yo ima nga nḓila. Ṱalelani khathuni uri ni ḓo kona u fhindula mbudziso dzi no tevhela. Zwi amba zwori musi vho ṱalela heyi khathuni ndi tshibveledzwa tsha E, vho ṱalela heyi khathuni vha tea u sedza hezwiḽa zwoṱhe zwe ra zwi amba zwa ṱahe zwine vha tea u zwi sedza zwone, u fana na uri vhathu vha no khou amba afha vha na vhushaka vhufhio, vhathu vhane vha vha afha vha gai, fhethu vhupo na tshifhinga uri tshifhinga ḓe, ndi vhusiku kana ndi masiari na. Vha sedze zwoṱhe na zwoṱhe zwine zwa vha hone hafho kha khathuni uri vha kone u fhindula mbudziso hedzo vho kona u ṱalela, vho ṱalela heyo khathuni vha vhea futhi heyo khathuni kha vhutshilo ha vhukuma kana kha reality nga luambo lwa tshiisimane. A ri sedze mbudziso heyi yo thoma 4.1. No sedza kha khathuni iyi hu sumbe no sedza no sedza kha khathuni iyi hu sumbedza hu hayani. Sumbedzani tshithu tshithihi fhedzi tshino khwaṱhisedza izwi. Hopfi no sedza kha khathuni iyi hu sumbedza hu hayani. Hapfi sumbedzani tshithu tshithihi fhedzi tshine tsha sumbedza uri ndi hayani kana tshine tsha khou khwaṱhisedza uri hafha fhethu ndi hayani. Zwi amba zwori arali ini no thoma na sedza zwoṱhe zwi re hafho ni a kona u zwi vhona zwoṱhe uri hafho fhethu ri hayani ngauri hu na maluvha khayo ri khou a vhona, hu na founu khoyo kana hu na luṱingothendeleki, hu khou ambiwa nga ha tshiṱofu hafho fhethu. Zwi amba zwori ndi hayani, zwi khou khwaṱhisedza hezwi zwithu. Hapfi 4.2 vhushaka ha vhathu vha re kha khathuni ndi vhufhio, tikedzani. Hafha hu nga vha hu tshi khou ambiwa vhushaka upfhi avha vhathu ndi vhathu vhane vha khou funanana kana ndi maswinana. Zwi amba zwa vhushaka hafho ndi ha uri ndi munna na mufumakadzi, kana na ḓiṅwalo uri vhushaka huri hafho havho vhathu hu na muṅwe ane khou humbela pfhalo. Zwi amba zwori ri nga wana uri vhushaka huri hafho ndi ha uri ndi munna na mufumakadzi. Vhuṅwe vhushaka dovha vhu khou sumbedza uri ndi ha uri wa mufumakadzi ha ngo takala ngeno wa munna a tshi khou humbela pfarelo. Ndi vhuṅwe ha vhushaka kana vhushaka a vha khou anḓana nga pfano, a vha khou anḓana nga zwine zwa khou itea hafho. Ndi vhuṅwe ha vhushaka hune ra nga vhu sedza. Fhedzi hafha hu khou ambiwa upfhi vhushaka huri vhukati ha vhathu ndi vhufhio. Zwi amba zwa ni nga sedza uri ndi munna na mufumakadzi, nda dovha na sedza uri a vha khou anḓana ngori wa munna ha ngo dzima tshiṱofu. Hapfi ṋangani phindulo yone kha mutevhe wo ṋekedzwaho. Mufumakadzi a re kha khathuni o, hapfi A o takala, B mangala, C sinyuwa, D tshuwa. A fhethu vha nga ri mini? Zwi amba zwori ni ḓo vha no sedza hafho kha khathuni mulaedza u no khou fhiriswa nga kha khathuni iyi ndi ufhio. Zwi amba zwori vha ḓo ḓi sedza uri mulaedza u no khou livhiswa kha khathuni ndi ufhio. Arali hu inwi ni re kha nyimele re kha khathuni no vha ni tshi nga ita mini? Zwi amba zwori ini na tshi nga ita hezwo zwoṱhe zwine khamusi na khou vhona na tshi nga ita zwone. Heyo a i tou vha uri i na phindulo ine yo tou livha. Zwi amba zwori mugudi muṅwe na muṅwe u lavhelela uri a i wane ngori muṅwe na muṅwe u na vhuḓipfi hawe uri a tshi nga ita mini. A ri sedze phindulo ya 4.1. Ri khou vhona nga tshimange zwi sumbedza ndi hayani, luṱingo na tshiṱofu zwi sumbedza ndi hayani. Mbudziso ya 4.2. Heiḽani ndi munna na mufumakadzi, ngauri wa mufumakadzi uri khotsi a vhananga, zwi amba zwori hafhanoni ndi phindulo ya 4.2. Ya 4.1 i khou phindulo ndi hedzinoni dzi khou ri ndi tshimange, luṱingo na tshiṱafula, zwi khou sumbedza ndi hayani. Ha pfi 4.2 phindulo ya ri ndi munna na mufumakadzi, ngauri wa mufumakadzi uri khotsi ya vhananga, ndi phindulo. 4.3 ya ri ndi tshifhaṱuwo tshawe na kuimisele ka zwanḓa u tou zwi bula uri o tou zwi bula uri a mpfareleni. Zwi amba zwori hafho zwi khou sumbedza uri hoyo munna u khou humbela pfarelo. 4.4 phindulo ndi C, sinyuwa, ngauri zwi khou tou sumbedza uri hoyo mufumakadzi o sinyuwa ngori kana o dinalea ngauri o sinyuwa. A ri tou ri o sinyuwa ngori hafho hu khou pfhi ni nange, a ni ṅwali zwa ni, arali ni khou tea u nanga ni tea u ṅwala zwo ṅwaliwaho, ni tea u nanga kha zwo ṅwaliwaho, a ni ṅwali zwa, ni ṅwala zwo ṅwaliwaho kha bammbiri, a ni ṅwali zwine na pfhesesa zwone, ni ṅwala zwo ṅwaliwaho kha bammbiri kana zwine na khou tea u nanga zwone kha mbudziso heyi yo nanga. Ndi C, phindulo ndi C, sinyuwa. 4.5 vhathu musi vha tshi fhedza u shumisa tshiṱofu kha vha ṱhogomele nga u sia vho tshidzima. Hezwi zwi khou ri gudisa uri musi vhathu vha tshi fhedza u shumisa tshiṱofu vha tea u ṱhogomela ngori tshiṱofu tshi a fhisa, muḓagasi muḓagasi ngori u ḓo vha hone, zwi amba zwo tshiṱofu tshi ḓo fhisa tsha bvisa mulilo nnḓu ya swa. Zwi amba zwo ri tea u ṱhogomela tshiṱofu, ndi yone pfunzo eyo kana ndi zwone zwine ra guda. Kharali ho vha hu nṋe ndo vha ndi tshi ḓo founela vha zwidzima mulilo, ndo vha ndi tshi nga humbela thuso kha vhadzulatsini. Ndi dziṅwe dza phindulo, ndo ri na tshi nga founela vha zwidzima mulilo kana na humbela thuso kha vhadzulatsini, zwi amba zwori ndi dziṅwe dza phindulo dzine na nga dzi ṋea, na zwiṅwe zwinzhi zwine ini na nga zwi ṋea ndi hezwo. Ndi khou livhuwa, ndi khou ni tamela mashudu. Khathuni ndi zwithu zwi sa konḓi, muṅwe na muṅwe u lavhelela uri a wane maraga dza 10 ngori i vha yo fara maraga dza 10 tshifhinga tshoṱhe. Ndaa, ndi hu tshe Vho Ṋemukula zwi ḓo fhela a tange kha ngudo i tevhelaho. Ndaa, Vho Ṋemukula Z, mudededzi wa vheiwa wa Tshivenḓa.